aha bintu byona. Ni iba wa Nema. Boona n'Abeshongozi family yaabo yoona. So let's first listen to him, tuhurire eki arikutugambira aha nshonga egi. Hello everyone who is watching us. You are still watching the biggest show, it's called Gospel Vimba. My name is MC ADB, the entertainer. This time nafuna Omukiga Onesimus. But the guy is smart. I've loved the outfit. Oh my goodness. Ni weekend. Niyo style yotandikire kujwara. Nakwakira munywani wangye. Nanye nakwetaba mwene muzeeyi. Obayo? Ndiyo, tinyine enshonga ruya. Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Tugambire aka outfit aka first. Kari on point. Ruyare nyowe ndakundaga kujwara bati, nizo style zangye ezi ndakunda. Okay. Konka ndi ow'eishe-emwe tinyine enshonga. Ndi gospel artist muramanya nyowe ndakunda kuteera ebiringara. Otyo. Engoma ndiijo. Ahandi nibitambura bita? Titwine enshonga ruyare, Mukama atukoriire gye. Okay. Family baragyenda gye, ministry titwine enshonga. Engoma ensya omu mwaka musya kahabuziremu engoma nsya habiireho ki? Nyineyo engoma nibagyeta Amefungua Milango. Yesu ayigwire enyigi, enyigi z'obusingye, enyigi z'okushemererwa, enyigi z'okuzina, enyigi z'okusingura. Okay. Hariho pastor arugire akagira ati abasumba abeshongozi ba gospel mukaheebwa busha. Amuheru gwa byona nimwe mushemereire kuba nimuheebwa busha. I mean, waaba noija nk'aha kivuro okikore kya free, waaba nokora ekintu kyona obe nokikora for free. Mukama abe niwe wa blessing. Nokigambaho ki ekintu ekyo? Anyway, we agambire we nk'oku abaire naabaasa kugamba. Konka ruyare, music egyo ei orareeba, waaza kukora concert, nooyetaaga machines, ebyeshongoro ebyo noobitiiremu esente, ekisoka ebyo byona waabitiiremu esente. Konka concert yo yenyine neeba neeyenda esente. Obumwe abandi bareeta abeshongozi kuruga Kampala, omweshongozi omweta areetaagamu ka transport, ninga agire nawe yaahika omuka agira aku yaaheereza abaana. So ruyare obumwe we abaire ahikire aha side yeye. Konka hati ahi ndasharizamu, buri kimwe kyona hati nikyetaaga sente. Yes. Buri kimwe kyona nikyetaaga sente. So ruyare nituba nitwetaaga sente. Ahakuba kukora concert nooyetaaga sente. Machines ezo niziba nizenda akasente. Hariho nka nyowe hareebi ninkunda ebintu birungi. Nyowe omu magara gangye ndakunda ebintu birungi. So nimba niinyenda naakora concert ntemu akasente. Kandi ruyare naimwe ku murikuheebwa omugisha, mugire eki mwakora. True that. Ahandi mbwenu ekiri omu store niki eki tushemereire ku expectinga? Concert iwe okazesaasira noshusha. Concert tindazeshaasiire, konka ndiyo nintebeekanisa. Era ku ndiba nyine concert, muryagireeba ngu eryaba eri concert y'omutaano. Ahakuba nyowe mazire emyaka yangye nka 12 ndeshongora. Abandi n'abaana. Maze emyaka yangye nka 12 ndeshongora. Tinkakoraga concert n'egi, nyine ebyeshongoro munaana. Tinkakoraga nangwa concert y'abantu bashatu, ngu bagye ngu twaba turi nka bashatu. Konka ndenda kwija kukorayo concert egi ey'okubanza. Muryagireeba mugire ngu ah! Ngu Omukiga ku yaaba ekindi kintu. Oine obwoba, ngu oine obwoba. Hapana, ti bwoba. Nyowe ti bwoba. Nyowe nkaraba omu mbeera egumire munonga. Okay. Haza ruyare ndandenda naaza kukora ekintu, nkore ekintu kiboniire. Okay. Torandeeba nyine ekipiki kyangye. Hariho omweshongozi oramanya owa gospel? Akiine? Akiine. N'owa secular haine oramanya omu Mbarara aine ekipiki? Niiwe okujwara oti, niiwe okujwara. Arikujwara nti. Nyowe nyine ebyangye ebi nkundaga. Haza Ruhanga ariije ku arimpa obwire Ruhanga, nyowe ndyabakorera concert kandi nimwe muryashemererwa. Amiina. Kandi Mukama akuhe omugisha. Thank you so much. Ogu nigwo Omukiga Onesimus. And of course turamukize omukyara waawe Neema bambi abayo. Neema. Yes, that's Onesimus Omukiga. Onesimus Omukiga. I love the outfit. Oh my goodness. Wow, wow, wow. It's so nice. Kale, everybody who's watching us, thank you so much for loving GNTV, King of Kings na Youth Church. Ekweta omu kushaba kuba nikubaho every day, the lunch hour. Shaaha 6 n'ekicweka mpaka shaaha 8, ahi nyine aha King of Kings Church. So hey, nituba-invitinga, Bishop Cyrus Tayebwa naaba-invitinga hamwe na Bishop Nicole Tayebwa. So from midday, yes, shaaha 6, around there, shaaha 6 n'ekicweka mpaka shaaha 8, omwanya ni King of Kings Church. Lunch hours niziba nizigyenda omu maisho, nizikumanyisa ngu otakazifeerwa. You're not watching. Sparinga eshaaha emwe, nobaasa kugira oti why? Na sparinga eshaaha emwe, ngyende mpeyo ebintu byangye ebi nkukora byona omu maisho ga Mukama, nshabe, am blessing you. Lunch hours niziba ziriho from Monday to Friday, eshaaha 6 n'ekicweka mpaka shaaha 8, ahi nyine aha King of Kings Church. Let's push back into music. I think tutandikire aha kyeshongoro kya Onesimus Omukiga, Omukiga wenyini, wenyini Kashushu. Yes, saka tukagana bingi, otakagira eki wakwataho, just get ready, oyongyere kuntapingaho, kunsindikira aka message, ongambe ahu oriyo nowatchingira, twenjoyinge hamwe omwabazyo mpaka, mpaka, mpaka. It's a Tuesday, and of course, niiwe controllinga playlist y'erizooba. Back into music, my producer. Mapepo na vilisi vinaondoka. Tutapiga miziki la Yesu. Kila mapepo, kila sitani naondoka sahi. Hakuna mchezo. Yesu yatufirira. Naffe katumuzinire, kubanga ye Katonda waffe. Hey, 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 Yahweh, Yesu mulungi, teri amwenkana.